Tere päevast, minu nimi on Allar Veelma. Täna meil tuleb juttu EISIst ja sellest, kuidas teha siis 6. klassi tasemetööd. Kõigepealt sisenemine. EIS, EKK, EDU, EE. Tule avaneb üks leht, kus tuleb valida siis sisse logimine. Nüüd on võimalik kas logida sisse siis isikukood ja parooliga või siis ID-kaardiga. Mina valisin selle võimaluse, et läksin ID-kaardiga sisse. Nii küsitakse PIN-koodi loomulikult, mida ma teile ei ütle. Ja natuke läheb nüüd aega, näete, siin all nüüd on kirjas, et sulle on sooritamiseks suunatud N-1 testi ja õpilane peabki siis sinna minema. Ja näete, siin ilmub see testide loetelu ja seal peab olema siis matemaatika 6. klassi elektrooniline tasemetöö 2017 sel juhul. Mul on siin mingi vana loetelu, nii et ma ei hakka seda siin eraldi avama, aga näete siin seda 2016. aasta tasemetööd ei ole, nii et nüüd vaatame, vajutsin ühele seal varasemale tasemetööle, näete, ja siis ilmub selline tekst, et olek on registreeritud, soorituskoht ja nii edasi. See oli 2014. Nüüd kui me tahame neid teste siin vaadata, siis me peame minema nüüd testi loetelusse valima matemaatika. Sellest matemaatika tasemetööd me ju tahame vaadata. Keel, eesti keel. Testi liik on tasemetöö. Ja avaldamise tase, see peaks olema siis nüüd Innove poolt siin pedagoogidele antud. Ja näete, siit saab vaadata nüüd matemaatika 6. klassi tasemetööd. Ja kui ma siia nüüd vajutan, siis ilmub selline tekst, mida mul eriti nagu kommenteerida ei ole. Vajasin ja eelvaade, nii et jätke meelde see eelvaade. Ja kui me see eelvaate peale läheme, siis ilmuvad need ülesande kõik nüüd üks haaval siin välja ja me saame need lahendada. Ja saame ka siis vaadata neid tulemusi, mis siis arvuti annab. Nii et selline tekst, näed, hästi kribu kirjas tekst, see õpilane peab seda tekstiga muidu lugema, seal on siis kõik need juhendid tema jaoks. Nii, näed, ja siia lahtritesse me peame hakkama kirjutama vastuseid. Nii et arvu 2,8 vastand arv. Nüüd selle koma koha pealt ütlen kohe teile ära, et võib panna nii koma kui ka punkti. Arvu 0,1 pöörd arv, ma valen 10,0. Võib ka loomulikult 10 olla. Arvu miinus 15 absoluutväärtus. Kui tahaks panna nüüd miinus miinus 15, siis mul see ei õnnestu. Nii et kahte miinust ma ei saa panna ja sulgu ka ei saa panna. Nii et ma pean ikkagi kirjutama siis selle lõpptulemuse siin, kuigi ma oleks kangesti tahtnud panna tegelikult miinus miinus 15. Aga olgu peale. 15. Nüüd arvutused tuleb lihtsalt ära teha ja nüüd ongi see küsimus, et kas siin paperit võib kasutada või mitte. Pole ju öeldud, eks ole, peaks peast arvutama. Näete, on öeldud täida lüngad, nii et see arvutamine võib käia siis nii või teisiti. 6,6 puhul paningi punkti. Nii. Nüüd nende vastuste puhul näete, siin ma panen nüüd neid nulle sinna kohe lahkelt. Ja tahan siis teada, mis siis nüüd juhtub. Nii, teine ülesanne. Nii et loeme siis ülesande teksti rahulikult läbi. See ülemine tekst on seal, see allil taustal oli sama. Märgi punktid arv kiirele ja siis punkti laa vastab nii edasi. Ja nüüd vaadake seda tööülesannet, näete. Me peaksime nüüd hakkama neid lohistama, aga neid ei liigu mitte ükski praegu. Nii et hetkel seda ülesannet ei ole võimalik üldse siis lahendada. Aga selle ülesandega tekis igal juhul see segadus, et mõned lapsed viisid tähe õigesse kohta, mitte punkti. Nii et algul oli juttu nagu tähtedest ja pärast siis punktidest. Nii et no tegelikult see ülesanne ei ole keeruline. Laps peab muidugi siin ära taipama niimoodi, et kuhu ta selle punkti siis paneb, eks ole, ta paneb õigesse kohta ja kui ta nüüd tähe viib sellesse õigesse kohta, siis punkt on pisut all pool ja see vastus loetakse valeks. Nii et kindlasti pärast siis tasuks üle vaadata.
nii et näete, sellised arvud siin on antud. Ja nüüd küsitakse lõigu BC pikkust, aga vaadake, see lõigu BC pikkus nüüd hakkab ju sõltuma ka sellest, et kas see laps paneb need tähed siin arv telje peal õigesti või mitte. No mina panen siia 0,1 lihtsalt kogu lugu. Nii, salvesta ja mine järgmisele. Vaat, nüüd hakkab siin see nagu selline veidi keerulisem lugu lapse jaoks, sest näete, nupurida on nüüd keset seda ülesande lahenduskasti, see nupurida tuleks nagu siit ära viia. Nüüd küll oli jutt sellest, et see nupurida ongi nagu ära viidud, et selle aasta taseme töös enam see nupurida seal segamas ei ole. Selle nupurea kohta tuleb aga eraldi jutt ka veel. Nii et kõigepealt me peame nüüd vaatama, et me saaksime selle ülesande siis niimoodi paigutatud, et oleksid siis kõik ülesande korraga näha. Ja nüüd selle nupurea kohta on selline abi. Nii et kui sinna küsimärgi peale vajutate, siis te saate seda abi lugeda ja saate vaadata, et mida selle nupureaga siin siis teha saab. Nii et mul siin kommenteerida eriti vaja ei ole, nii et kui nüüd see video nüüd väga kiiresti teie jaoks liikus, siis pange see korraks pausi peale, võtke tagasi, lugege see rahulikult läbi. Kui teil hetkel ei ole võimalik minna arvutisse ja vaadata seda testi siis reaalselt. Nii ja nüüd panen siis selle nupurea kinni ja vastus, nii et näete vastused peab panema nüüd valima siis siit nupureast nüüd murru. Taanda murd, no ilmselt see taandatakse siin peast. Nüüd selle ülesandega muidugi on see lugu, et kui laps teeb näiteks kaks taandamist, praegu selle ülesande korral pole seda võimalik teha, aga idee poolest on võimalik teha mitu taandamist. Järgult taandab, et kuidas selle vastuse lugemine siis on, seda mina teile öelda ei oska. Et igalul tehte kohta siin nagu ei ole. Nii, 3/5, nii et näete, sai parandada seda. No ja nüüd seda arvu 3 on võimalik seal nihutada vasakule paremale. Liigmurd. Nii, see liigmurd tuleb teha siis paika panna siin, võtta mariliku muru nupu. Nii et paneme siis paika, et see on siis 16/7. Sellega peaks ka nagu asi olema enam vähem korras. Loomulikult seal tekivad ka nüüd küsimused, kui laps paneb tühikuid ja kuidas siis saab, et kas arvuti tuleb õigeks või mitte. Teisendame sega arvuks. Siin on nüüd oma, et nalja saab selle ülesandega, kui seda niimoodi hakata nipitama. Näed, ma kirjutan, see on 5+, eks ole, ja 1/6. Mitte keegi ei saa mulle öelda, et ma olen valesti teinud. Ma eraldasin täiesti korrektselt ära ja muide see ongi õige vastus. Aga me oleme harjunud loomulikult kirjutama ilma plussmärgita seda asja, nii et puht matemaatiliselt on praegune vastus täiesti õige. Ja arvuti loeb selle muidugi valeks. Nii et, noh, nii sellised asjad siin on. Teisenda 10 murruks. No, ilmselt see jagamine tuleks ikkagi paberi peal ära teha. Mõni nutikam laps muidugi paneb siit kohe peast, et 3 koma. No, jah, ja siis need nulle võib siia ju rõõmuks panna. 2016, kui see tasemetöö oli, siis sellisel juhul ka sellised vastused kohalt loeti valedeks. Lihtsalt vastuse arvutis ei olnud sellist vastust ette antud, nii et tegelikult arvuti ei saagi aru, et ka mis arv see üldse seal on. Tema vaatab lihtsalt, siis loeb sümboleid. Ja harilikuks murruks teha, vaat siin on jälle nüüd, tegelikult on ju hästi palju vastuseid. Ja millegi pärast loetakse õigeks ainult 45/100. Aga kui mina ikka kirjutan siia sellise vastuse, nagu ma soovin, ja see vastus on õige, siis arvuti peaks ka selle õigeks lugema, aga kahjuks ei loe. Nii et elame näeme, kuidas siis 2017 on. Selle ülesandega siis saime siin hakkama. Nüüd uus ülesanne, millega asi on veel segasem. Vaadake, no esimene ülesanne muidugi ei vasta isegi õppekavale mitte, aga no ilmselt koostaja lihtsalt ei teadnud õppekava ja siis ta pani sinna, mis jumal juhatas. Mis tehed siin tahetakse? No siin on loomulikult vastus kohe -1 ja ma ei tea, no kui ma kirjutan selle -1 nüüd sinna tehte koha peale ja kirjutan ka vastusesse,
no siis on see absurdne , sellepärast ma ju mingit tehet tegelikult ju teinud ei ole . Et saada tehtes seal punkt on täiesti koomiline muidugi . aga jätta , andmata jätta ei ka nagu ei saa . nüüd nendes lahtrites , kus nagu tahetakse tehteid , ei olegi mina aru saanud , et kuidas see arvuti seda kontrollib , õigemini arvuti ei kontrolligi seda , sest vaadake , ma võin siin ka teha igasuguseid vigureid ja kirjutada sedasama õiget tehet väga mitmel erineval viisil . no näete , ma võin panna 10/15 pluss , näete , 2 jah , nii , võrdusmärki ma ei pea kirjutama , see on mul seal vahel olemas . nii , tuleb siis kokku 12/15 , aga mis kindlasti ei ole vastus . see on ju taandamata . no selles mõttes vastus küll , aga see ei ole lõppvastus . ja kui ma selliselt esitaks ta , siis saab seda lugeda puuduseks . ta ei ole vale , aga ta ei ole lõpuni tehtud , nii et no ei tea , vaatame , elame-näeme , mis seal tuleb . nüüd korrutamise tehe 5/12 , no ilmselt selle murru ma pean siis niimoodi siin jätma . aga võib-olla ma kirjutaks , et 5/12 × 48 näiteks . praegu ma panen kohe ühe murrujoone peale . nii et näete jällegi , siin on mitu võimalust , eks ole . ja põhimõtteliselt peaks tegema siis niiviisi , nagu ma praegu teen . või kui keegi tahab teistmoodi teha , palun väga , nii et näete , variante on palju . igal juhul taandamise võimalus seal puudub . nii et see töö tuleb kindlasti ära teha paberi peal ja nüüd näete , ma siin kusagil siis vahepeal arvutan , nii et mul seal kursor vilgub , järelikult ma pole veel vastust andnud . või annangi vastuseks 2 . noh , ilmselt paningi siis 2 , nii et tõenäoliselt vastus ongi 2 . aga igal juhul küsitavusi , kui palju . nüüd jagamine . no kas ma nüüd pean kirjutama , et 1/4 jagatud siis 8/5 või kirjutan kohe korrutamise tehte . ausalt öeldes , ega see on ka arusaamatu , et kuidas ma siis seda nagu peaks kirjutama , kuidas nüüd oodatakse . ja minu soovitus on ikkagi selline , et laps peab kirjutama siia täpselt nii , nagu on talle õpetatud , ühesõnaga , et ei hakka midagi seal vigurdama . sest arvuti seda tegelikult sisuliselt niikuinii kontrollida ei saa . et see koht on selline , kus peaks tegema siis ju käsitsi kontrolli . aga elektroonilises tasemetöös teha käsitsi kontroll , saate aru , et see ei ole , ei kõla nagu eriti hästi . nii , ja nüüd see arvutus ära teha , siin tuleb siis 5/32 ja vot nüüd on selle vastuse juures jällegi dilemma . ma võin ju kirjutada selle vastuse väga vabalt ju 10 murruna . 32-ga saab alati jagada , mingisugust takistust ei ole . nii , näete , ja panengi selle vastuse täpselt niimoodi kirja  tegin kirjaliku jagamise , jagasin ära . salvestan ära . nii , nüüd järgmine ülesanne on mõõtühikute teisendamise kohta , siin nüüd tõesti ei ole midagi sellist , mille puhul ma peaks nagu erilist tähelepanu pöörama , sellepärast et siin tuleb need arvud lihtsalt sisse toksida , komad õigesse kohta panna ja ongi siis kogu lugu  ja kirjutan selle ühe vastusega valesti , siin vaatame , et kas arvuti siis näeb ära selle või mitte . 3 detsimeetrit ja 5 millimeetrit ja selle tuleb teha meetriteks . nii et panen siis 0,35 meetrit ehk 35 sentimeetrit , mis muidugi ei ole õige . nüüd tekstülesanne . vot tekstülesanne on nüüd seda liiki ülesanne , mida tegelikult elektrooniline tasemetöö ei võimaldagi korralikult lahendada . aga kohe me näeme , mis probleemid siin tekivad . esiteks , nüüd ma peaks tegema jälle tehte . no nutikas laps lahendab ju selle peast , on ju nii ? kui apelsinidest 4/9 , ma panen siia täiesti suvalised arvud . vaatame , mis siin juhtuma hakkab . kirjutan 300 × 4/9 , kuigi mul oli 360 seal ju  vastuse , vaadake , kirjutan nüüd 400 . no ehk kirjutan siis veel rohkem vastuseks , kui mul enne üldse oli neid apelsine või ütleme neid puuvilju kokku siis .
nii et kindlasti mõni laps , kes kirjutabki suvalisi asju . Õunu toodi 400 korda 0,4. vaadake , tehe oleks nagu ju isegi midagi meenutaks , midagi oleks õiget . ja vastus , näete , 400 korda 0,4 on ju täiesti õige . nii , nüüd vaatame edasi , mis siit saab . no nüüd ma avastan äkki , et ei , et mul on ikka midagi vist valesti . tahan midagi ära kustutada . no loomulikult ma saan seda teha ja panen siia vastuseks siis 100 . nii , no panin lihtsalt 100 , sellepärast et 100 meeldis . ja mõni laps kirjutabki sinna täiesti huupi . nii , ja nüüd ma selle kogusest siis 360-st lahutan ära . näete , siis 100 ja lahutan ära 160 ja panen ka õige vastuse . no õige selles mõttes , et mis tekib selle tehte puhul . 360-st 100 ära võtta , näete , tuleb 100 . nii et mul mõni vastus on ju õige siin . no mis sellest , et ma olen eespool valesti teinud . ja vaadake nüüd , mul polegi mitte ühtegi valikut , mitte ükski valik mulle ei sobi . mis ma nüüd pean järeldama , pean järeldama , et minu vastus , ilmselt see lõppvastus ei ole õige . aga läks nii , nagu läks juba . nüüd geomeetria ülesanne , vaadake siin tuleb lihtsalt siis teha valikuid , nii et siin hakkab see , nagu öeldakse , see loterii pihta , et kuidas nüüd laps valib , kui ta ei tea midagi . no siis ta valibki huupi  nii et me ei saa selle üle selle järgi nagu otsustada , kas see laps tegelikult oskab või valis ta huupi . no näete , kolm valikut on , ühe peab valima , no valis selle haarad . nii , CD . nii , CD on kolmnurga , noh , ja mis me vaatame , haar , kõrgus , külg , alus . no valis kõrguse  ja see poolitab kolmnurga . nii , nüüd vaatame , mida pakutakse , aluse ja tipunurga , haaraja tipunurga , alusnurga ja tipunurga . no jah , ega siin nüüd arukaid valikuid peale ühe ju ei ole . AD . nüüd vaadake , üleval on antud mõõdud , nii et sealt saab siis kätte , selle AD saab kätte . pani seal siis 9 sentimeetrit , kogemata vajutab seal nullile veel ja ongi vale vastus , eks ole  nii , nurk ACB tuleb välja arvutada . ACB , ACD nurk on meil olemas . nii et järelikult siis ta peab siin tegema arvutusi ja arvutab selle nurga välja , kraadimärk on seal olemas , nii et kraadimärki enam kusagilt otsima ei pea . nii , tipunurgad , alusnurgad , täisnurgad . no ilmselt alusnurgad  ja nüüd tuleb välja arvutada , siis näete , nurk CAB ja CBA , nii et jällegi seda joonist peab ka laps liigutama vahepeal , muidu ta ei näe kõiki asju korraga . nii , vastas ära . salvesta ja vasta . olemas . nüüd vaata pilti . täida lüngad , hea küll  nii , pii on ligikaudu 3,14 , olgu . ruudu külg on antud , see on 20 sentimeetrit . ja nüüd siis küsitakse pool ringi raadius , pool ringi raadius . no see peaks olema siis ilmselt pool , jah , nii et 10 sentimeetrit , ma panen 10,0 ja panen need nulle sinna rohkem . aga sellest midagi ei sõltu , nii et pärast me vaatame  pool ringi pindala , siin peaks tegema tehte . nii , PR-ruut , jah , nii et järelikult peaks nüüd kirjutama siis 3,14 korda 10 ruudus . aga kui 10 ruudu asemel paneb kohe 100 , mis siis saab ? nii et paneme , näete , korrutamise märgi ka siia vahele . see on meil nupureas täiesti olemas . nüüd laps vaatab , oi palju see oli , ahhaa , näete , korraga ju ei näe kõiki asju . nii , pani 100 ära , ei kirjutanud 10 ruudus ja vot nüüd on ja jagatud kahega . sellepärast , et pool ring , eks ole , jah . nii , arvutab ära selle .
miks see ligikaudse võrdluse märk on seal, mina küll ei tea, seda ei tohiks seal olla. Nii, siis tuleb ju täpne võrdus. Meil ei ole kusagil öeldud, et me peaks ümardama tulemust. Nii et aru saamatu ligikaudne võrdus, igal juhul see on matemaatselt vale peal pealekauba. Seal ei ole mingit ligikaudset võrdust. Sel juhul peaks panema ligikaudu 160 ruutsentimeetrit, siis on teine asi. Nii, ruudu pindala, no ei hakka ju arvutama ometigi. Mida arvutada, eks ole? Ja kujundi ümbermõõt, no nüüd ma kirjutan siia ka ilmselt midagi jällegi natuke panen valesti ka, et vaatame, et asi põnevam oleks siis. Kõigepealt kolm külge, aga ma ei võta need küljed mitte 20 või võtan 10. Noh, lihtsalt on valesti. Nii, ja nüüd tuleb võtta ju siis see pool ring ka sisse. Ja mõni laps nüüd mõtleb, et aga võibolla tuleb see lõik, mis jääb kujundi sisse ka veel sisse arvestada või mitte, sest no natuke arusaamatu lugu sellega on. Igal juhul pilti me ei näe, kui me siin kirjutame. Vaat see on nüüd kõige hullem selle ülesande juures. Et kogu aeg keri edasi tagasi. Toksime siia ära 31,4 ja paneme siis nii, et kirjutame sinna midagi ära. No kui midagi nagu mõistliku panna ei oska, see laps midagi kirjutab sinna. Tühjaks selle lahtrit jätta nagu eriti tark ei ole. Ja paneb siia siis 61,4, arve, et hea küll käib nii küll siis. Sai selle asja tehtud. Nii ja nüüd siis viimane ülesanne, näete, on graafiku kohta. Selle kohta mul ei ole eriti midagi nagu ette heita. Vaste ehkis lõpp, 24 on küll naljakas selle ka, aga see vähemalt vale ei ole. Nii, näete, siin tuleb lihtsalt need arvud nüüd graafiku pealt ära vaadata, õige vastus ja siis see toksida siia. Nii et siin näete, kell 1, temperatuur on miinus 3, kell 13 on kõige kõrgem, paneme selle ka paika. Õhutemperatuur oli siis 6 kraadi. Proovisin, mis plussi ka panna, aga plussi vist ei õnnestub panna, nii et, aga seda võit ise proovida. Nii, ja nüüd midagi on, õhutemperatuur üle nulli oli siis, no vaat nüüd jälle keri edasi tagasi, see on nii tüütusin kogu aeg. Et algul vaata ära, millest milleni ja siis kirjuta, näete, nüüd 6.22, olgu, või neile vabandust, 4.22, jah. Ja langes, no graafik tuleb alla poole, jälle mis tuleb enne ära vaadata ja siis hakata vastust toksima. Nii et kella 13. seda ööni. Nii, nüüd on mul kõik ära tehtud enda meelest, midagi ma vahele jätnud ei ole. No võib veel vaadata siin üle neid eelmis ülesandeid ja nüüd näita tulemusi. Oot, see ilus asi on, näete, me saame vaadata, ma lähen selle teise ülesande tagasi, mida ma teha ei saanud. No, et proovin, et äkki saan nüüd teha, aga ei saa. Nii et hiir liigub küll, aga nupud on nagu kinni keevitatud sinna ja ei tule nad kuhugi, nii et ma ei saagi seda ülesannet teha. Ja no olgu peale, näita tulemusi. Loomulikult ma selle ülesandest punkte ei saa, nii kahju kui mul ei ole. Arvuti nüüd mõtleb selle, ma ei tea, no mis arvuti mõtleb, arvuti tuleks midagi mõelda. Ja ahaa, palju ma siis sain nüüd? Esimese ülesande saima 5 punkti, näete 5, järelikult mul kõik vastused arvuti luges õigeks. Ma viimasega üritasin küll trikitada, aga need nullid seal lõpus ei mõjutanud asja, nii et loomulikult ei saa öelda, et nüüd tuleski anda sellisel tobedal kujul vastus. Teine, teise eest ma ei saanud midagi, eks ole ju? Sellepärast, et ma ei saanud seda esimest osa üldse teha ja seda vahet ma ka välja ei arvutanud. Nii et sain sealt 0 punkti. Noh, tubli vais nagu öeldakse, näete. 0 punkti 5, jah. Ja ongi mul see, ahaa, mis siis nüüd oli? 3 5. 3 punkti 5. Vaat nüüd on küll huvitav lugu, jah. Kuidas ma siis nüüd ilma jäin punktidest, aga ma ei saa aru ka, et mul ei ole midagi ju siin märgitud, et midagi valesti oleks, et ma ei teagi, mis mul nüüd on. Igal juhul 2 punkti mul ära võetud.
mul on selline kuri tunne, et mul võeti ära kolmanda eest ja võeti viienda eest. Aga see on ainult minu tunne, sest vaadake, mul ju mingit kinnitus sellel asjal ei ole. Igal juhul kahe õige vastuse eest olen ma jäänud punktidest ilma. No viies ei ole üldse vaidlusteema, see on igal juhul ju absoluutselt õige ja kolmas on ka õige, nii et ei tea. Ja kaks punkti on juba mul arvuti ära varastanud, mitte arvuti, vaid see programmi koostajad ja testi koostajad. Siin sain 7/8. Huvita, mis ma siin valesti tegin? Ei tea. Nii, aga naljakas see lugu on, aga me jõuame pärast neid asju veel üle vaadata. Nii et igal juhul siin on mingi müstiline koht, nüüd 7 punkti sain ma 8 võimalikust, aga üks punkt on ära võetud, aga nüüd tahaks teada, kus kohalt ja mille eest. Ja kui nüüd laps küsib, et aga mille eest mul punkt ära võeti? Aa, ja nüüd vaatame õiget vastust, aga mul on ju kahes kohas vastused teissugused. No esimese ülesande tehe, vaadake, on muidugi ääretult naljakas, sellist tehet ju ükski arukas laps ei tee. Nii, nüüd ma peaks võrdlema siis oma tehteid, aga ma ei võrdle ka, olgu pealegi. Nii, siin ma sain 2/3, mul oli kolmas vastus vale, aga arvuti mul seda pole ära märkinud, vähemalt peaks olema ju märgitud, mul see vastus on vale, et ma pean hakkama siis nuputama ka, et kus mul see viga siis on. Et kui mul on kõik vastused valed, no hästi, siis on aru saadav, eks ole, et ma ei saanud midagi. Aga nüüd on üks vastus vale. Nüüd näita õiget vastust, nii, ja siit ma saan nüüd vaadata 0,305. No selge, näete, et mul kolmas vastus on siis on teistmoodi, no see ongi vale. Aga mul oli ju teine vastus ka teistmoodi kirja pandud. Ei olnud, esimene oli teistmoodi. Nii, selge, tekst ülesandes sai 0. No ääretult tubli ju, lausa uskumatult tubli, ma ei jaksa ennast ära kiita, aga vaatame selle asja üle, et hea küll, no laps võttis vale koguse ja arvutas ilmselt ka valesti, see 100 on ja see oli jama, eks ole, 100 ei ole õige, aga teise võttis ta ka mingi suvalise arvu, aga tehe on ju õige. 40%. See on ju õige eelmiste järgi. Nende eelmiste tulemuste järgi. Ja kuna ta seal valida midagi ei saanud, eks ole, no siis ta panigi huupi ja loomulikult see viiendik. Aga kui see muide oleks pand õige vastuse, oleks ta punkti saanud. Tähendab selle õige vastuse, mis arvuti õigeks loeb. Nii et no see on omaette nonsens siin. Nüüd see, selle eest ma sain 7 punkti, siin ma pingutasin ka tõsiselt, ma pean ütlema, et ma lausa olin peaaegu niimoodi juba ahastus äärele, et mul oli seal eespool nii palju punkte kaduma minemas, ma teadsin, et ma tegin valesti. Nüüd see kujundi ülesanne. Siin ei ole ju mingisuguseid märke juures, et kas ma tegin õigesti või ei teinud. Nii et mul pole õige aimugi. Ja seal eeldatakse selliseid imelike tehteid. Aga miks ma peaks tegema, miks ma peaks 10 ruudu kirjalikult tegema, kui peast tean seda. Ja 157 ligikaudu, andke andeks, ei ole ligikaudus, on täpselt. Ruudu pindala ei arvuta keegi niimoodi enam, see arvutakse peast 6. klassi lõpus. Ja ümbermõõt palun väga, ei ole ligikaudu, vaid on jällegi siis täpselt. Nii et noh, ühesõnaga, testi koostaja eksib ise kõige elementaarsema matemaatika vastu. Nüüd palju ma punkte siis sain? 4/7. 4 punkti sain 7, mis tähendab omakorda seda, et mul oli siin probleeme. Õigemine arvutil oli probleeme sellele programmile, testi koostajal oli probleemid, mis kajastuvad minu tulemustes nüüd. Nii et siin jällegi ei oska ühtegi arukat soovitust kanda. Et võeti need punktid ära niimoodi nii-öelda nagu lapsed ütlevad lambist. Viimane 6/6 100% ei üldse ei olegi näete probleemi.
tegin väga tublilt, jah, ja ei jaksa jälle ennast ära kiita. Ja nii see taseme töö mul läks siis, nii et palju ma neid seal siis ära kaotasin siin. No näete, siin ma, vaadake, võiks ju teha nüüd igasuguseid asju uuesti. Vaatame korraks seda arvutusülesannet, et mida sellega siin teha saab. No loomulikult, eks ole, näete, võib ka panna niimoodi ja mõni õpilane tegigi, et kirjutas ainult vastused ja siis need pudenesid need punktid seal nagu tehete eest kõi üldse ära. Nüüd see 0,156,25, no ei tea, igal juhul. Siin peaks nüüd katsetama, lihtsalt vaatama, et millist vastust nagu siis oodatakse. Aga häda on ju selles, et vaadake, me õpetame lastele matemaatikat, mitte vigur rehkendamist mingisuguse programmi järgi. Nii, esimese ülesandega meil probleeme ei olnud, nii et ma siin nagu rohkem eriti ei peatu. Nüüd vaadake, vaatame korraks ikkagi veel seda sama ülesannet, näete, kus siis oli see 2.8. Saan, kui ma ühtegi tehet ei tea ja ma ikkagi olen hädas sellega, et ma ju ei tea, mille eest ma saan punkte ja mille eest ei saa. Nii et siin, kui on aega, siis tuleks nagu läbi katsetada kõik variandid. No, muidugi võib öelda, eks ole, et kuulge, et kirjutame kohe normaalse vastuse ja polegi nagu probleemi. Aga ma ütleks selle kohta niivis, et iga lapse jaoks on tema vastus ju normaalne ja vastused võivadki olla väga erineva kujuga, nii et me ei saa mitte kuidagi eeldada, kõik lapsed kirjutavad vastused täpselt ühele samal kujul. Me ei hinda ju seda ometigi, et kas vastuse kuju on samasugune, nagu on seda tasemetöö koostaja eeldanud. Nii, nüüd ma muku testin, siin ma tahan nüüd lõppude lõpuks ikkagi teada, et missugused vastused loetaks õigeteks, milliseid mitte. Nüüd nende vastustega jah ja nüüd ma õnnestus välja raalida, et vaat need kaks vastust ongi siis arvuti meelest valed. Nii et 0,8 ja seal siis 0,156,25. No igal juhul õige vastus valeks loetud nii on, et mida siis lastel öelda, no ütleme ikka nii, et siis kirjutage nii nagu õigeks peate ja me ei saa hakata siin mingit kunst rehkendamist tegema. Nüüd selle toidupanga ülesandega. Nii, vaatame nüüd seda ülesannet. Kui me hakkame tegema nüüd arvutus iga arukalt, nii et toidupanka toodi ja hakkame siia kirjutama siis. Nii, näete, 360 kilogrammi oli puuvilju, 4 üheksandikul apelsinid, laps arvutab ära, 1 üheksandik on 40 ja 4 üheksandik on 160 kilogrammi ja sellega on teema tema jaoks lõppenud. See on ju peast arvutamise ülesanne, õpilane peabki oskama sellised asju peast arvutada. Nüüd ülejäänud puuviljadest 40% oli tõunad, nüüd need ülejäänud puuviljadest, eks ole, palju neid ülejäänud puuvilju siis on üldse. Nii, laps arvutas ära, pani vastuseks 80. Kus ta selle võttis, seda tehet näha nüüd ei ole. 160 ilmselt on õige. Nüüd pirne toodi, no kui ülejäänud olid seal, eks ole, nii, pani siis 100 kilogrammi. 100 kilogrammi ilmselt ei klappi. Aga pani 100, nüüd vaatab. Viiendik, pool, kolmandik, veerand. Pole midagi valida jälle. Jälle halb lugu. Et see peaks andma ilmselt vihje selleks, et midagi on valesti. No, aga väga halb vihje muide. See rikub selle ülesande lahendamise üldse ära. Nii et 100 on vale. Võtame 100 maha. Paneme 90. 90 on veerand. Veerand nagu klapiks, need kaks tükki langevad nagu kokku nüüd. Nii, vaatame, mis nüüd tuleb siis tulemustega. Nii, kontrollime ära. Ja vaatame, palju me punkte saime. Saime 2 punkti seitsmest. Huvita, milles me punkte saime. Nii, kas apelsinil arv on õige? On. See sobib. Õunu ja pirne, no need on valed. Aga veerand on
kas veerand on siis õige? Nii, ja vaatame, näete, tehet ei ole, 160 on õige vastus. 160 on õige vastus. Lohistan üles poole, siis on põrrelda ka. No ei saa hästi liigutada, on kuidagi mahu ära. Kõrvuti. 80 on, õunad on mul õiged, jaa, õunad on ka õiged. Nii et siin on mul kaks punkti olemas. Pirnid on mul valed. Pirne oli 120 kilogrammi. Pirnid on vale. Ja veerand, jah. Aga veerand on ju. Kuulge, siin peaks punkt olema. Nii et näete, õpilane tegi selle 90 pirnide arvutus valesti, aga see on ju kogusest ju veerand. Nii et punkt oleks pidanud tulema, aga ei tulnud. Nii et järjekordne testi aps. Nüüd vaatame seda ülesannet, mis siis me jäime siin ka mingitest punktidest ilma. Vaatame, et mida me oleks pidanud siis tegema. Aga vaatame enne ära selle. Ja nüüd ma lähen lihtsalt ja teen niimoodi, et üritan teile siin näidata nüüd siis 2015. aasta taseme tööülesandeid. Nii et seal 2016. me lõpetasime selle naljatamise nüüd ära. Nii, eelvaade. Siin oli asi nüüd märksa keerulisem. No selle esimese ülesandega ei olnud nagu eriti probleeme, see on väga, väga analoogiline. 2016. tööga. No siin ei ole nupurida. Nii et kui te nüüd panete lapsed seda lahendama, siis arvestage, et seal nupurida ei ole. Ja seda ei saa kasutada. Ja see ajab lapsed veel rohkem segadusse. Nii, siin oli lugu nüüd selles, et siin selles variantis mingil hetkel luges arvuti ka neid vastuseid valedeks, kui seal olid neid nulle sinna hirmsasti lõppu pandud. Aga tegelikult ei tohi lugeda. Nüüd need arvutused ilmselt tuleks ikkagi teha siis paperi peal, sest no ei tee neid igaüks siin peast. Ja see, no selle tehti ilmselt teeb. Panin 4,0, olis võin ka 4 kirjutada. Näita tulemust, arvuti annab, et sai 4/4, ehk kõik vastused on õiged. Muide, pärast seda, kui ma siin märkusi tegin Innovele selle testi kohta, siis nad tegi ka parandusi sinna. Aga nüüd on järjekord nõudus, et siin lapsed kukuvad pikali, kui seda näevad, et parem on seda mitte näidata. Siin on mingisugused imelikud kastid tehtud ja nende kastide sisse peaks nagu mingisuguseid arve kirjutama. Ja no siin see ei ole matemaatika, vaat see on nüüd selline, see on juba mingisugune selline väga väärastunud asi, et selle oleks nagu kohe kõrvale jätta. Et siia peaks kirjutama mingisuguseid arve siis. See on näiteks normaalne ülesanne, siin tuleb valida lihtsalt õige märk ja see õigesse kohta lohistada. Nii et näete, siin ühte märki võib ka mitu korda muide lohistada, nii et see ei ole keelatud, aga ilmselt on ülesanne niimoodi koostatud, et iga märk läheb ühe korra siis käiku. Nii, mõõtühikute teisendamine, 4. ülesanne. No ei saa olla probleeme. 5. ülesanne, siin oli jälle nüüd niimoodi, et tee tehteid, tee siin arvutus, mis arvutus ma tegema pean, täiesti müstika, nii et no ei ole see ühegi nagu parameetrergi tekst ülesanne. Ja kui te nüüd hästi olega vaatate, siin on lapsel tekib hästi palju segadus, kui ta eriti, kui ta pole üldse kunagi näinudki. Ja seal oli veel see lugu, et seal nupurida ei olnud, siis selle korrutamise märgi asemel tuli valida siis klaviatuuri pealt tärn. Tärn korrutus märgiks. Mari pidi ostma siis Marju teiselt. Osta odavamalt. Vot nüüd ongi see, aga kui ta kirjutab odavamalt või midagi muud. Põhjendus, suuline, sõnaline põhjendus. Kus on öeldud, et see peab olema nüüd üheselt määratud? Ta võib kirjutada, kuidas iganes. See arvutuskäik jälle. No kuidas me saame selle kirja panna üheselt? Nüüd punkti koordinaadid, olgu siin ei ole probleemi. Kolmnurga pindala valem.
Palun väga, kolga pindala valemid on väga mitmesuguseid. Kirjuta siia valem. No, mis ma kirjutan? Kuidas arvuti kontrollib? Nüüd nende vastuste seas ma pean siis valima seal midagi. Graafiku üles on täiesti normaalne. Nii, graafiku pealt loeme vastused välja ja kirjutame või õigemini toksime siis need tulemused. Ei ole hullu. Laps saab hakkama. Ja siin oli see küsitlus, nüüd loomulikult seda küsitlust ei ole enam mõtet hakata täitma, see aeg on ammu mööda saanud. Nii et selline oli see taseme töö siis siin ja noh, kui nüüd need ülesanded siin korra veel nagu põgusalt vaadata, noh, et ega siin, vaadake, arvutiga ei saagi midagi väga tõsist nagu panna, sellepärast, et saab ju, noh, arvuti saab kontrollida mingit arvude võrdust, aga nüüd me tulin tagasi selle 2016 ülesande juurde, mõtlesin, et võibolla vahepeal hakkas tööle. Nii, aga vaadake ülesanded üleval, märgi punktid arv kiirel, punktid. Ja pärast küsitakse, et eks ole, et tahetakse nagu saada siis veel üleval pool on tegelikult seal, et arvud tuleb märkida või need tähed õigemini. Nii et siin on nagu palju segadust. Nii et no näete, ei saanudki seda ülesannet teha ja nüüd ongi oma ette küsimus, et aga mis saab siis kui? Vaat kui läheb vool ära näiteks, jah? Nii. Et selle jaoks tuleb siis nagu eraldi valmistuda ja selle jaoks on olemas ka siis eraldi juhendid, nii et noh, vaatame koos veel mõningaid selliseid trikitamisi siin, aga selleks selline trikitamisi lastel nagu näidata, peab olema endal nagu väga selge, et missugusel kuju need vastuseid lõpuks oodatakse. Ja et see nupurida oleks ka nagu lapsel selge, no, ma ütlen ausalt, et matemaatika tunde raisata selle hiina keele peale on küll no, täiesti enne kuulmatu selline raiskamine ja ikka ääretult jabur, aga seda tuleb selle pärast lihtsalt teha, eks ole, et keegi on nüüd selle tasemetöö sellisel kujul välja mõelnud. Ja kui see tasemetöö nüüd saab tehtud, siis tuleks ju nagu õpetajal ka pärast siis üle vaadata, kui Innove nii öelda parandanud need tööd. No mida tähendab elektroonilise tasemetöö parandamine? No see on veel koomiline või selline absurdsem termin, aga nii ta on, et tegelikult peaks üle vaatama need, kas ikkagi need punktid, mis see laps oleks pidanud saama selle tasemetöö eest, et on ta neid kätte saanud või mitte. Muidugi kurb on see, et ega seda tulemust ei enam muuta ei saa. Et see tulemus, mis on siis nagu kirja pandud seal lapsele, selle taseme töös see jääb ja nüüd kui seal protestida ja vaielda, no enne läheb issanda väike looja, kui selle asjaga hakkama ükskord valmis saab ja teine asja on see, et on selle asjal siis üldse mõtet. Aga no kui sõltub koolist, et kuidas seal nagu kooli juhtkond asjasse suhtub, et kui nad võtavad seda elektroonilist taseme tööd väga jäigalt selles mõttes, et need punktid, mis on nii Innove poolt nagu pandud, et need ongi nüüd õiged ja õpetaja nagu püüab ennast õigustada, siis on õpetajal muidugi suhteliselt keeruline ka lapsevanemale seletada, et laps sai tegelikult 4 või 5 punkti rohkem võrreldes sellega, mis seal on kirjas. Ja nii on, et peame selle asja kuidagi siin üle elama selle aastal, aga no vaatame, mis siis 2017 kevad toob meile ja kui see taseme tee on selline käkk nagu oli ta nüüd 2016 ja mul ei ole mingit küll alust arvata, et see oleks parem. Küll me siis midagi välja mõtleme 2018. aasta kevadeks, nii et hakkame seda vaikselt seda ülevaadesest taseme tööst nüüd lõpetama ja ma arvan, et iga õpetaja peaks selle ise nüüd need ülesanded kõik ise läbi proovima mitu korda ja vaatama, kui palju ta seal punkte saab, mille eest saab punkte ja mille eest ei saa punkte. Nii et sellega ma ka siis lõpetan ja soovin teile kõike head.